Oh no! Senti il rumore! Senti! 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 Il tangentopolo incredibile! La tangente eh! Eh sì! Si pensi, penso a te Si sogni, sogni a te Sono pazzo d'amore Voglio solo te Ma vabbè f***o! No! Sì! Stamattina nulle, vedi? Non lo voglio, non lo voglio Io sicuro che mangiamo il spaghetti contorno E invece? Che dicevano che non le mangio E invece? La pasta in bianco Ah, dormi! Hai capito? Almeno ne ha fatto di cattare Ah, dormi! Ha messo il spaghetti in dell'acqua Quindi questo èissimo E ha fatto lui che le vuole, lui! Stasera Prima di che faceva Le zucchine con gli uovi Guarda Adesso E panca la mortatella Ah, dormi! Almeno non fattica niente Che fa niente Hai capito? Tu vuole il pane con l'uovo Ma tu si mangia panone Panone! Eh sì! Ma lei che te conosce Eh sì! Eh già te conosco Eh belle Quasi 64 anni insieme nel matrimonio Ma lei che fa? Hai capito? Panfaro Che fa? Chiude la finestra E la mia la casa È la tua Ma io le ho messo a... È la mia la casa Tra poco arriva il video maker Ma chi? Mattarella Ti sta simpatico? Non lo riprende Ecco c'è la terosclerosi Non lo riprende No, no, cancelliamo Ne sta riprendendo No, Mattarella te guarda Adepi lo schioppo No No, no, adepi lo schioppo Sì Parola Non lo riprende